Belakan hambai tini sini kaisa pajak sini news channel ini social media normal belakan hambai tini orang kaisa pemain bagi sung tini kok sanan tangi tong aboni bagi je lai thanai je sini TVS board ni je exam result longmani amna tei sung tini bisas kai nog namari mani apangna tini sini haste ganangai je sini srai rok je hanang pinang khajak ui tongmani je online me tini porikha khai tongaibu tini je 20% borokno fail kai tonjakmani aboni karon tamo samongno tini sini state government chung tini saklainani tini thang tongo tamni himale sung miyabo nukha sini Assam Agartala road je sini monoghat bridge bwskango miya কয়েকটা স্কুল ni sarai rok haino lama kasolajak borok bo haino bongni bokha dumano phunuknani bagui borok miya phelengmani bagui borok lama kasolajak nini gari kotor kotor hindi mal chikon chikon gari hindi lai maya thangi maya ken ke thanglai kholai mala yanglai tonglai borok belaikano jongjal khlaijak miya je sung thangi naikha bongno sung kisa misa samorok bo marikha tamni bagui himale borok miya sapung borok miya lahar kasolajak sapung je wati phaimano borok jotono miya bongni sago khlaijak sarai rok tamni bagui himale sung state government obono sana nayo norok dati khaiye o sarai rokni je problem wngui tongmana abo taratari norok solve khaidi solve jodi no khlaimai ang kaisung chini state government ni against sung bajanai sung andolon khainai kotor kotor andolon khainai tamni bagui himale borok asakai sarai rokno thungui tonika je boni thani kuno solution taksuk jorotoi khlainani borok kuno lama sanamui maya sarai rok asuk kurung jaga o lengui tongo bujagui tongo bo bai proshashan choli tongo chini tripura hao asukei je proshashan rok asukei durbol wngui tanga je tini sarai rok thinangni je jati borok tini lama o nokhorui tini borok nabalok nabalika borok tini class 10 o pori tongnai rok borok tini o haike nokhorui choba khainani nangkha nijini result ni bagui nijini future o je sanamnani je imang nukmani aborokno borok tini borok niji baithang tini student tini asugui borok tini andolon khaina nangkha government ni against abo haike tamkhai wngui tongmanba tini masa sarai rok talent sarai bo tini omti jaga rok fail wngui tongmani o haibo sung nukha tini je jaga 500 marks 700 marks ni jaga 900 1000 marks phaimani bo nukha chung tini ab haike baike wngni ba sung orono sung saimangkha je state government bwsuk jorotoi bongni proshashan kamkai chalok tai chaluk yangui tong abo pura poriskar sung nukha borok baike sarkar chalok tong tini sarai rok haino abo haike lama kasui tini buye bujagui police proshashan rok borok tamin chanani bono tini buri basarok chala basarok bahaina tini bokrok phatijak sung nukha nongni social media bising pina sung nugui tongo ob haike chini o jaga bahaina ob hai wngui tongo miya ni simi oskano chimung mani miya bahaina borok tini sapung horni 9ta jora sung chini finance secretary state central committee ni borok miya horni 9ta jora borok bai kok sawi borok miya abono solution khe bongno yakari maro hoka bongno sung kok marikha sung nongni loge tongnai jodin state government nongni solution khari angka problem solve kari angka o bahini sawi miya horni 9ta jora bongno kaham kai naya ko bongno bujuga goi maro abo tamni bagai haike nan kok laiba abo haike tongnan kono kok re tini state government asake borok sabka sat sabka bikas tini tongtini tini sarai rok pointo tini result ni bagai lama nokhor borok andolon khainano auto sung kono dino mane nei miya agami dino jodin borok kamka podokep na yangai sungomna ekdom jor andolon khlai sungomna jeska pano sung sarai rok no sahajo khaina ang koni sini finance secretary kisa kongnar tung miya ni byapar jela har buchalai ba suglai tongmani o bisingkoi nang neti promotion hoide sabo thanga hedo borong tam chuba to rida kisa saikina hambai han haitesa sung miya sarigo sini team thangka YTF ni sini 40 kormsara block committee ni thangka sini tapok chong thangja borok thangai miya borno muri rok rompe rok thalik rok obhaike borok miya bagiri kha borno borok miya sapung mai masaya bagai borok laikhana sak belaijak aboni bagai samung rok kisa reikha sini 40 kormsara YTF ni bwkhak kai
angkai sarigo haino songbai no sini jara central committee ni tongnai sini tapok song tapok kisan sini finance secretary state ni bo thangjak tai ang ni je baithangbo thangka thangai borok bai thanga ang malai bongnang sabuka je songbo nongni logi tongo song jodi nongo bo problem solve khairi me ang angkai songbo wansugoi tongo songbo nongni ukulogo tongo songbo haino nongni bagai state government taratari podokhyep nai ang angkai bongno wansung kaham kai nai angkai songbo norok bai baksa fight khainani ready tongoni saiko bongno miya borok bo gosika ঠিক আছে songbo nong logi rinai songbo tongmani nong logi nokno songnangnai abo haini borok saka ang borno obono kok kasari kaboka ঠিক আছে norok kaham kai je nongni samung norok tangi thangbe song nongni logi tongmani paithago sini finance secretary bo haino paithak jora bo tongrokha jaga bo hori 9ta jora sini YTF ni Aturus Korsar block committee ni ba sini kangma tapok tong borok miya logi rikha 9ta jora kok samang bongno song miya withdraw kharoi maka bongni chobano bongno song omono kok rikha nong logi sung tongo tabana dini samani yagulo borok miya withdraw khaika bongni chobano bahkan borok miya thangraka tar jodi boskango borok kahamakai state government omno podikhyep nai angkai song boskango movement khainani ready tong hambai jete kaisa kok je student hai ka borok songnai rong je demand no pura khaijai pura anya khe no YTF ni bukhate tam choba khaijang song wansung laijak sini sarati bra sini YTF sini bare bo tong sini YTF members rok jotono song jotono salaikya song salaimani yagola song obono decision haka je phainai boskango jodi state government sini student phainani thinang chakri rokno jodi hamaka borno legal point bai khe jodi no angko borno podikhyep nai ang angkai song haino legality thangi song borno bhaike chobai man song obno wansuk laijak song bhaike khlaiman song obno khlainai je Agartala ro de songnai rong nai yago je police proshashan ne bukhate kai yakti sajak mane tin apni bukhate tam sanai abo to sanani sini bukhukti kono phailiya tamni bagai himanila mane kaisa student nangno tini bor naki 18 plus ongkha borok jotono 16 17 bosor ni chare rok mang borok o jaga nabalok nabalika borok tini srungui tongo borok rajniti bai kuni sia borok rajniti tamo borok abo saimia tamni bagai hingangkai borok tini online exam ngai tong tini CBSE board je jagao 99% pass khlari hoka a jago tini TBS ni problem ma tamo tong naki bongni aro na kebi mung tongo na political faidana na nayo naki game thungna nayo songabo kun buji malya song poriskar song saimano a jagao state government BJP tai IPF te coalition sarkar pura failure sarai rongna borok kaham khlainana naya future borok sarai rongna ti political thungna nai tongmana songoro ni clear ke saimangka aun bagai jodino omno kahama kai boskang koyek din bising jodino borok omno kahama kai ek sonai me angangkai song aboni bodala song boskango sino YTF ni ngai song kahama kai choba khaini song wan chokya tini borok tini sarai rongna lathawa bukha bongna rifirika abo bo jaga ain tong je jaga sarai rok student rok student ka sini society ni borok muni sini society ni borok future borno tini sini samaj sanamjago borno tini sini desh sanamjago a jagao tini borok bhaike buri bosarongna chela bosarongna borok boi bokor phatirika baksa balengka baksa kalaika baksa makharka abo bo সংবিধানো tong je sarai rongna ake boya koi borok khlaiman aun bagai sing sawo taratari action anani ngthong state government kai sina YTF asuk tongla ang belai khena obno khakhamo tai nasilmung khayo sini sarai rongna bhaki bumani bagai tai oba ke rifirgai harassment khaiman bagai borok o jagao bongni legal fight khai tong borok a jagao bongni je manthai je bongni sokta je borok kok rija kok nar yang mani o kok ma si borok tini soba khai tong an bagai sarai rongno ba ang haina hai koinai norok nasingi tongde sungnongni logi tongo sung boskango tam khai sung bongni against sung legal fight khai norno sung yogri man sung amno chesta khainai bole hambai biarangna ini angasa kok semia je onak to cintakung masa cintakung omen YTF ni leader atlis kolam sarane boano kol khika gang logo logo na sport fainai phika onno khaje student dok phungni simi je
borok je road block khai tong mane na government ni borok no phai nai phio na kuno khayo जों थाङै borok kok sai kun mote kok samang bong na जों bujogoi bong na जों withdraw khai ga bong ni road block je khai tong mane na gang ora sana nai ma khai je state government na borok public ni je cost je phungni se public rok je road block je ka sujak tongkha na bong ni problem na borok bujo na usnen ni khorong na borok khanao je kaisa supreme court je judgment ni kham ni tui kaisa o jaga clear se khai mention khajak tong je usnen nong na man juri exam ni khai kemne fail khai miya bong na o jaga borok tini nukja khai tini Tripura state government ni je Tripura state government ni bukhakte nukja kha je borok je high court supreme court na order no borok respect hai kya bon jasmin ase gorona sana nai angkai je supreme court ni jasmin na bahike borok respect man obase je jaga CBSE pura chondo ka 99.4% pass ke marika o jaga tini Tripura o usden rok jure o jaga exam ni abade no bahike fail ke rimangka o jaga অনেক জন স্টুডেন্ট question বরং question বং জায়গা ঠিক না তকো যে জায়গা বড় एग्जाम সিরিয়া বরং বাকি ফেল করে মখা গবন আনসার নাই মখাই স্টার গবন না বং নাবনা যদি ও কয়েকদিন মিসিং যদি সলভ করে মেখাই जों YTM नि बुखाक्तै जों नांखाय लिगेल एक्शन नाय लिगेल वेआव थांनाय जों इयाखाय जों मुभमेन्टआव थानाय जायखै सानामो जोङो जे बाक्सा जागा नुजा दङ स्टुडेन्ट तै अनेकथा जागा पलिटिक्स चलै दङ नबंनो तै फैनो नबंनो कासे सिकिउरिटि रिमेया नों अन तो स्टुडेन्ट अर्गानाइजेसन बंनो सालिया आं बुं गाय जे मेन जों खालिया अबाय तो बेलाय जाया जे स्टुडेन्ट तै जे पलिटिक्स हेमार तै कैसा सिनि रुलिं गभर्नमेन्ट नि तीनटा स्टुडेन्ट अर्गानाइजेसन दङ बरक तो स्टुडेन्ट अर्गानाइजेसन नि तै से बरक समझाजागौ bongni je jaga borok tini je jaga borok justice maya o jaga borok tini student ni ungni basana bagi se bongna je jaga bongna organization samjajago o jaga borok tini ruling government ngai borok siringa tango student organization borok juri asana student ni tui si borok asai jago kai borok student ni je problem nongna aba naina nang bongni asana